Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ hpaˍ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, na maˇ g'a taˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ ca sheˍ htaˇ law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh, naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ, awˬ chawˇ te daꞈ htaˇ, k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ-a ve awˬ chawˇ geh k'ai ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ-a ve chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ geh k'ai ve k'oˆ ve chi maˇ k'ai bawˬ le. K'ai tuˬ ve k'ai gaˇ jaˇ ve, naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ gaˬ puiˉ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ peu-eˬ haˆ kaꞈ maˇ gaˬ puiˉ ve, nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve, taˇ k'ai k'oˆ-a kaꞈ, awˬ pa awˬ e taˇ k'ai mehˍ k'oˆ laˇ ve kaꞈ, teˇ ceuˬ k'oˆ-a leh awˬ pa shiˍ-a leh maˇ heˆ pawehˇ te ve leh, gaˬ-e htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te ve le. A pa pa taw leh, chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chaw oˇ ve hpaˇ chaw oˇ ve ma htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve a pa taw leh awˬ pa chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ ve a pa taw leh awˬ pa chehˇ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve a, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ laˬ tuˬ ve, G'uiˬsha paˇ lo bon lawˬ la ve, k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui k'awꞈ te bawˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ laˬ bawˬ ve, k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve oˇ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ hui haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ paˇ lo ngaˬ hui mui-a law k'o kaꞈ, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ lawn ca k'oˆ laˇ leh, neˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ ve nyi ma sha tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw maˇ dawˇ laˇ leh, maˇ heˆ pa ca te laˇ leh, a yiˇ maˇ te laˇ leh, awˬ paˇ chehˇ-a kaꞈ teꞈ chiˉ, awˬ paˇ chehˇ ve maˇ heˆ hk'e le te laˇ law puiˉ k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi nyi ma maˇ sha mehˍ le. Haˉ, nawˬ meh ngaˬ dawˇ cawˇ-a ve, nawˬ meh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi na nyi hkawˇ cawˬ la tuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ maˇ na nyi puiˉ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nyi hkawˇ cawˬ la puiˉ ve le. A, ngaˬ dawˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve laˇ, a, ngaˬ haꞈ tehꞈ tehꞈ ve le, a, te laˇ ve taˇ heꞈ nyi k'o hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ la ve le. Maˇ k'oˆ maˇ na nyi kaꞈ naˉ leh a, nyi ma vaiˇ leh mawꞈ k'aw vaiˇ paˍ law k'o teˇ hk'e teˇ na nyi sheˍ la ve le. Nawˬ meh chi hk'e te meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e teˇ pawˆ teˇ na nyi sheˍ la ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ-e. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ to pui gaˬ la taˍ ve, tuˉ-ehˍ mui-a ve, liꞈ hiˉ yehˬ awˬ k'ai ve hk'e le maˇ k'ai k'o hk'e leh a, teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o liꞈ teˇ tanˇ maˇ awˍ la ve hk'e le, hk'aˬ ma k'ai bawˬ leh liꞈ hk'aˬ ma henˇ bawˬ kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve a pa taw nawˬ liꞈ awˍ tuˬ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o kaꞈ nawˬ pa nawˬ e nawˬ htaꞈ maˇ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ maˇ heˆ law k'o kaꞈ saˍ laꞈ nawˬ htaꞈ oˇ ve a maꞈ maˇ yuˬ yawˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ k'ai leh ca mui baˬ taˍ ve k'oˆ ve, hk'e ceh ceh a yiˇ maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ le. Liꞈ te kaꞈ shu ve ca hk'awˇ nyi ca bvuhꞈ keu leh te teh leh, peu-eˬ tuˬ ve ponˬ tuˬ ve ceh te ve, oˇ ve k'o awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw liꞈ henˇ yaˇ k'oˆ ve pa taw maˇ te maˇ hpehꞈ ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve kaꞈ, awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh, ca mui la ve awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ceh jiˇ laˬ ve ngaˬ hui te ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Dawˇ a nyi le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ hk'aw laˬ ve k'oˆ ve leh awˬ liˇ cawˬ leh te ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw te ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 maˬ ehˉ 24 tehꞈ 27 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ nyiˇ law ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ lawn chi ve ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e a, aˬ htoꞈ ma pa taw le le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw leh, a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tcuh gaˇ, a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ tcuh gaˇ. Awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui mui a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ taw htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui nyi ma hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ haꞈ taˍ ve laˇ leh, yawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ hk'aw pui hk'oˆ lo bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ hk'aˬ hk'e taˍ ve le. Awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, Laˇ hoꞈ k'o chi hk'e k'oˆ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, awˬ bon g'a ve chaw tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw hpfuh ve kehˬ ve chaw hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ awˬ bon g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ bon maˍ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw pui hk'oˆ bon taˍ maˍ htaˇ yawˇ chi hk'e taˍ k'oˆ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ bon chi hk'e taˍ k'oˆ leh taˍ maˍ laˬ ve hk'aw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'e te maˍ laˬ leh, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 maˬ chi ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ bon maˍ ve awˬ leh meuˇ shu ve awˬ lawn hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ shu ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 7 maˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ leh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paˆ e ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ leh ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ awˬ hk'e leh, awˬ bon uiˍ ve yoˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ tawˇ hkawˇ taˍ ve bon maˍ laˇ ve le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw leh hpawˇ yawˇ k'awꞈ yuˬ co aˉ ve k'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paˆ e ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na paˍ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ngaˬ bon maˍ hpehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui te tuˬ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve bon hkawˇ na paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ bon hkawˇ na paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh te tuˬ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh te laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te leh na yuˬ ve law k'o, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e nawˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw law k'o, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve le, ngai ngai ngeh chaweh k'oˆ law k'o k'aˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw awˬ pon yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve nawˬ leuˆ yuˬ a le. Hk'aˬ ve teˇ caˆ nawˬ k'ai le. Shehˆ shiˍ hk'oˆ te ve yehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hk'e le nawˬ te laˇ. Haˉ pui hk'oˆ chehˇ ve, haˉ pui hk'oˆ te ve yehˬ, haˉ pui hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hk'e le nawˬ te laˇ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ laˬ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ peuˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, leuˆ yuˬ tuˬ ve nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh haˉ pui hk'oˆ yehˬ te a dawˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ laˇ law k'o hk'e leh, hk'a tawˍ leh leh tawˆ la ve le, haˉ pui hk'oˆ te ve laˇ, shehˆ shiˍ hk'oˆ te ve laˇ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ ve chaw, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve teˇ htaˇ, yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ leh, yehˬ oˇ ve lehˬ maˇ paˆ k'ai k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui nyi a nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ naˍ, mvuhˇ haw meuˆ laˇ naˍ le, mvuhˇ iˉ kaˆ lonˉ laˬ laˇ naˍ, maˇ maˇ laˬ hehˉ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ laˬ la hehˉ dawˇ ve, ca htiˍ la puiˉ a mehˍ tehꞈ chi hk'e te k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ k'oˆ ma le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ naˍ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ naˍ le, iˉ kaˆ lonˉ laˬ laˇ naˍ, nawˬ yehˬ ca htiˍ la puiˉ a mehˍ, ca htiˍ la hehˉ mehˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, maˇ htiˍ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a maˇ hpehꞈ la tuˬ ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ yehˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve, mvuhˇ haw laˬ tuˬ ve, iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh yehˬ htiˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi, nehˆ naw teˇ ha peu sheˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hpehꞈ la hehˉ, hpehꞈ la naˍ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ, hpehꞈ la tuˬ ve k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ te leh mvuhˇ haw laˬ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve k'o, htiˍ la hehˉ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ na paˉ ceh meuˆ k'ai, hawˉ paˉ ceh meuˆ k'ai, G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ le. Chi pa taw yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ la ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ ve chi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpuˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpuˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te tuˬ ve chi loˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. A yiˇ te tuˬ ve chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o, aˬ htoꞈ ma a yiˇ te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yehˬ te ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Yehˬ te ve k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, chaw chehˇ tuˬ ve leh aˉ po k'o te ve mehˆ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yehˬ teˇ yehˬ te ve k'oˆ laˇ k'o nyiˇ ceuˬ cawˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Miˬguiˬ hawˉ loꞈ e ve awˬ hkuiˉ dawˬ miˬ k'oˍ hk'aw tuˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve hehnˇ tuˬ ve, leh mvuhˇ hpiˇ paˆ te tawˆ la ve, mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yehˬ chi. Ngaˬ hui Chiˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ oˇ ve yaˇ nehˬ suhˉ jeˬ kuiˬ shaˍ deꞈ k'oˆ ve mvuhˇ teˇ hk'aˇ, yehˬ lonˉ chi mvuh chi mvuh te a ve ngaˬ hui mawˬ ve le. Yehˬ mawˇ ve te htaˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ hpaˍ k'ai chehˇ ve pa taw leh, mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yehˬ chi mvuh mvuh awˬ chi htaiꞈ te taˆ e tuˬ ve pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ g'aˇ hteꞈ dawˆ keu ve le. Chi suh suh mawˇ miˬguiˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ dawˆ keu ve, yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiꞈ taˆ e law k'o, mawˇ hk'aˬ ma loꞈ e tuˬ ve shu hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, teˇ nyi k'o yehˬ oˇ ve te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn k'o, awˬ hawˉ loꞈ e ve awˬ hehnˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, yehˬ ve pa taw leh tehꞈ shu chi hk'e te shawˍ nyi tehˆ nyi ceˬ leh, miˬ chaˇ awˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'a dehꞈ htaꞈ keu ceˬ leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve hk'oˆ k'awꞈ te taˆ la leh, chi teˇ hkui yehˬ awˬ chi htaiꞈ ve chi mvuh mvuh te tehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le. Chehˇ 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 daꞈ chehˇ chehˇ. Yehˬ chi mvuh mvuh te tuˬ ve awˬ hawˉ, nawˬ hui ma yehˬ teˇ htaiꞈ te chehˇ tuˬ ve, nawˬ hui ma yehˬ te chehˇ ve hk'e le ceh chi sehˉ ceh ca duˇ te leh te law k'o, yehˬ mawˇ ve lehˬ hk'aˬ maw kaꞈ maˇ gaˬ hehˉ le, paˆ baˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuh jaˇ ve pa taw leh, awˬ hawˉ maˇ loꞈ e naˉ law k'o maˇ yeˬ g'a ve. Chi pa taw leh, yehˬ te ve k'oˆ laˇ k'o, a yiˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, mehˆ shiˍ mawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ leh awˬ hawˉ loꞈ e ve awˬ g'aˇ yuˬ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi a yiˉ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ chi ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve htaꞈ shuˍ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e maˇ te yaw tawˇ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, haˉ pui shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve, awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, chehˇ gaˇ lawꞈ lawꞈ e ve yehˬ, chi hk'e maˇ k'oˆ le Yeˍsuˆ chi. Haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te a ve htaꞈ shuˍ ve k'o, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ hawˉ awˬ g'aˇ yuˬ a ve, heh ve yeˬ ve haˉ pui htaꞈ tcuhˉ a ve, haˉ pui htaꞈ te caˇ ve, te nawꞈ a ve, te keu a ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ htaꞈ paˉ awˬ daꞈ maˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ gaˬ. Awˬ hk'awꞈ paˉ awˬ haˉ pui shiˍ geh tcuhˉ loꞈ e leh yehˬ oˇ ve yeˬ tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve k'o, chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ chi kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yeˬ ve haˉ pui shiˍ hk'oˆ yehˬ te tuˬ ve, haˉ pui shiˍ hk'oˆ yehˬ te taˍ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le le leˬ guiˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ leh iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh htiˍ la tuˬ ve k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ to awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ tehˆ sheˍ. Nawˬ hui maˇ chaw yaˇ ve awˬ to htaꞈ ceh tehˆ sheˍ. Chi hkui ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve a naˬ teˇ chi k'awˇ le, a naˬ COVID teˇ chi k'awˇ k'oˆ ve chi ve, awˬ pfuhˇ ma ehˉ k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ ca nyi kaꞈ maˇ mawˬ le nawˬ maˇ. Chi hiˉ chi hiˉ ve k'o, mvuhˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ chehˇ a g'a ve, shaˉ g'awˬ pui a ve ceh kaꞈ te toˇ g'a ve, awˬ pfuhˇ ma ehˉ a naˬ chi hiˉ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chu ve le, yawˇ a naˬ awˬ pfuhˇ ma ehˉ oˇ ve aꞈ kehˉ hk'aˬ nyiˇ ha pfuhˇ hk'aˬ nyiˇ chi pfuhˇ ca uiˍ ve le. Chi hk'e le ve kaꞈ a naˬ awˬ pfuhˇ ma ehˉ oˇ ve chi hiˉ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ nehˉ a laˇ leh ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw loꞈ la laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai la ve le. Awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ hpeˆ k'awꞈ law te leh g'a taˆ tuˬ e la ve le. G'a duˇ tuˬ e la ve, dawˇ haˍ chehˇ ve le. A naˬ chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Eˇsaˍtaˆ juˇ a leh awˬ yaˇ nehˬ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ e ve miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ suh sheˍ ve k'o, chiˇ nuꞈ fa k'awꞈ juˇ a leh awˬ chaw mawˇ ku teˇ g'aˇ k'awꞈ suh sheˍ ve k'o, maˇ juˇ a kaꞈ suh k'o, juˇ a kaꞈ suh tuˬ ve law ceˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, a naˬ chi ve tawˆ la ve a le. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve awˬ, a naˬ chi ve awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo hpehꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ htaˇ, mvuhˇ haw hk'e le yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hk'e le yoˬ. Iˉ kaˆ hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ htiˍ la ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to htaꞈ maˇ heuˆ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, heuˆ la la ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ a leh, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e yeˬ chehˇ a leh hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve k'o, Leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw hpehꞈ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve a, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ te ve, na baˬ ve ceh maˇ heˆ le. ฟังเฉยๆ maˇ heˆ. G'a na ve a pa taw leh maˇ na maˇ hpehꞈ leh na baˬ ve maˇ heˆ. ประพฤติตาม htaiˍ hkawˇ k'o le g'aꞈ te ve, g'aꞈ te ve chaw oˇ hk'e le ve htaˇ hehꞈ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve a shuˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. 30 hk'oˆ yehˬ te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. 30 hk'oˆ yehˬ te ve k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ co-e htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ ceh shu mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh g'awˬ yuˬ tiˍ leh, daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve te ve le shu mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ k'aw ceh awˬ bon g'a huˉ lawˬ laˇ k'o kaꞈ teˇ naꞈ le le lawˬ g'a ve k'oˆ le. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ bon lawˬ puiˉ jaˇ ve, k'oˆ puiˉ jaˇ ve naˇ yaw puiˉ jaˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ yuˬ jaˇ ve te ve, maˇ daꞈ kehˬ ve a k'o maˇ kaꞈ maˇ dawꞈ gaˇ ve te ve chi hk'e te fuiˍ te te leh awˬ hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh peuˇ hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a nyi k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve chaw hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi tuˍ hpfuh a shuˍ ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ le, awˬ hk'aw hpawˇ lo k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ ve k'o, chi hk'e le ve chi 30 hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw a shuˍ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ gaˇ ve, k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˆ, ngaˬ hui ve tcuhˉ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi haˉ pui hk'oˆ tcuhˉ a ve maˇ heˆ, 30 hk'oˆ tcuhˉ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ chehˇ ve. 30 hk'oˆ tcuhˉ a ve, 30 hk'oˆ te ve yehˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. 30 k'oˆ laˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui nyi law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, TV ca nyi maˇ k'oˆ, ha ca nyi maˇ k'oˆ, shu te laˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ le. Sheh de lonˉ oˇ hk'e le k'o, awˬ ve awˬ ha maˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Leh maˇ maw maw ponˬ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw 30 mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve le. Teˇ hkui teˇ a mehˆ kaꞈ maˇ maw maw puiˉ 30 lonˉ, 30 awˬ mui awˬ mui chi ma ma zuhˆ meuˆ laˇ leh, chaw chehˇ a kuiˬ gaˬ la ve laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 30 k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, zuhꞈ maˇ cawˬ ve, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh zuhꞈ maˇ cawˬ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le k'o, mvuhˇ haw meuˆ la teˇ hpawˇ meuˆ k'ai sheˍ teˇ pawˆ k'o, chi teˇ hkui k'o awˬ hk'e leh, yaꞈ shawˉ k'o hk'aw cawˬ laꞈ sha hpawˇ cawˬ a mawꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw teˇ pawˆ k'awꞈ meuˆ la k'o, 30 hk'aw ve chi teˇ pawˆ laꞈ mehˍ paˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai puiˉ ve le. Yaꞈ shi taˇ k'o cawˇ paˇ cawˬ a mawꞈ dawˇ ve teˇ hkui cawˬ paˇ k'awꞈ k'ai awˬ lawn chi hk'e a tawˆ la puiˉ ve. 30 k'oˆ ve chi yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Zuhꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hk'a chaw k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ. Hk'e law k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ha lehˬ a laˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ peuˬ htawˇ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ leh k'oˆ ve hk'e le le. Awˬ hpawˇ shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve le. Oˇ ve caˬ kuˉ nehˆ meh ve shaˍ bawˆ g'a laˇ k'o hk'e leh, awˬ miˇ ma chaw ha lehˬ ve mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw taˍ meuꞈ hpeꞈ ceh gaˬ la kaꞈ htawˇ, k'oˆ k'oˆ caˬ kuˉ nehˆ k'oˆ ve hk'e tiˉ k'ai ve k'oˆ ve, ca ca g'aꞈ ca laˇ k'o g'a puiˉ ve k'oˆ ve, cheuˬ ve k'oˆ ve, shu a maˇ shuˍ k'oˆ ve ce k'o. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ g'a laˇ teˇ pawˆ k'o mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw ceh loꞈ la kaꞈ ponˬ htawˇ ponˬ htawˇ hk'e hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pawehˇ pawehˇ teˇ te maˇ g'a leh maˇ g'a ca ca k'oˆ leh, de loꞈ de ve le mvuhˇ yeˬ miˉ hk'aw ceh maˇ gaˬ la hehꞈ kaꞈ de kuiˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ha lehˬ a laˇ nyi ma sha laˇ htaˇ k'o, k'oˆ k'oˆ caˬ kuˉ nehˆ k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ ve te peuˬ ve le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o ponˬ htawˇ taˇ te a sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na te a yoˬ k'oˆ ve maˇ k'awꞈ te tcuh kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha leh dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le ponˬ htawˇ G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ teh ve na kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ teh ve na shiˍ, G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ k'ai ve na maˇ shiˍ. G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha yoˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ nyi ma maˇ sha leh k'oˆ hk'e laˬ ve, ngaˬ maˇ ha lehˬ leh k'oˆ chi k'o leh chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh 30 a shuˍ ve, 30 hk'oˆ yehˬ te ve a shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo 30 hk'oˆ yehˬ te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'o, maˇ naˬ maˇ gawˬ sheˍ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve le, G'uiˬsha ga laˇ ve, chi a pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'o, ponˬ htawˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la te maˇ g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai leh ponˬ htawˇ G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve leh chaw maˇ ga ve G'uiˬsha chi kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh bon lawˬ ve kaꞈ maˇ te gaˇ le, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu. Chaw yaˇ caˍ ve hk'e le G'uiˬsha ve, G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve hpu taˇ kaꞈ chaw yaˇ keu ve hk'e le, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu, hpu taˇ kaꞈ maˇ piˇ-oˬ le. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh ceh ve le naˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi hk'e k'awꞈ k'oˆ leh chi hk'e nyi ma k'awꞈ zuhˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve chi ve chi 30 hk'oˆ yehˬ te ve chaw a shuˍ ve k'o, mvuhˇ haw meuˆ leh yawˇ htaꞈ htiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, g'uiˬ baˇ yawˇ htaꞈ htiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh yawˇ yehˬ te ve htiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, paˆ e ve, pa k'ai ve teˇ pawˆ teˇ hkui tiˉ Nyi ma sha laˇ k'o teˇ ceuˬ le, nyi ma maˇ sha laˇ k'o teˇ ceuˬ. Chi hk'e le ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve a shuˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, paˆ e ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ, maˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ jeˬ chehˇ ve yehˬ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve. Nyi hk'aˇ suh ve nyi ma sha ve a mehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Nyi ma sha la htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ k'o teˇ ceuˬ, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ kanˇ paˆ hawˇ chehˇ sheˍ ve pa taw leh hk'a tawˍ lehˆ mawˬ chehˇ ve le. Caˍ piˇ puiˉ, tawˍ piˇ puiˉ leh ga piˇ puiˉ a k'o hk'e leh, awˬ htoˇ lehꞈ keu shiˍ ngaw k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ te cawˇ piˇ a nyi po htoˇ htoˇ peuˆ neˆ ngaw ngaw k'ai ve le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Shu yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ leh jawꞈ keu piˇ chehˇ ve, jawꞈ loˍ piˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ laˇ, Yeˍsuˆ maˇ yaꞈ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ cawˬ laˇ, Yeˍsuˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ chaw tiˇ pehˍ laˇ, Yeˍsuˆ chaw maˇ tiˇ pehˍ, chaw naˬ kaꞈ Yeˍsuˆ gu na e piˇ chehˇ ve, lehˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh yawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ te leh chaw daꞈ la chehˇ ve, chaw chi hk'e le ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeh yuˬ leh k'awꞈ hpeh tiꞈ leh k'awꞈ jawꞈ keu piˇ chehˇ ve laꞈ ka hk'oˆ suh htaˇ hk'a gaˬ htaꞈ keu piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'o, ngaˬ yaꞈ ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ maˇ yaꞈ yaꞈ ve te laˇ ve pa taw beuꞈ jaˇ, beuꞈ jaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, haiˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve nyi hk'aˇ suh ve a loˍ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ pa haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ mehˉ a laˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn a poˍ hk'ai ve kaꞈ maˇ k'oˆ, uiˍ yawˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ehˍ hk'ehˍ te maˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ehˍ ve, maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shaˍ ve kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ a k'o, po htawˇ haˉ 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 te leh nyi ma sha leh teˇ naˍ le le kaꞈ meuˇ a leh na hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, shehˆ chi naˍ hti k'ai k'o kaꞈ cawˬ suhˉ cawˬ hawˍ k'ai ve le. Chaw paˇ awˬ hpfuhˇ nyi, oˇ paˇ awˬ hpfuhˇ nyi, naˍ liꞈ aꞈ k'ehˉ nyi, lehˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ heˆ, tu k'ai te maˇ heˆ, maˇ tu k'ai maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ heˆ k'ai ve. Awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve le, maˇ na gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve law k'o hk'e leh, teˇ naˍ liꞈ liꞈ kaꞈ meuˇ a kaꞈ teˇ hk'e teˇ naˍ liꞈ chi meh teˇ naˍ liꞈ gaˬ law le k'oˆ ve teˇ yanˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ hawˉ hk'aˬ hk'e naˆ tsuhˇ loꞈ e ve a yiˇ maˇ te, awˬ hk'oˆ ceh nyi a leh, ha lehˬ tuˬ ve, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, dawˇ cawˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve le, shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ceh g'aꞈ ca ve chaw hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ, chi hk'e le hpehꞈ ve law k'o leh, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, hpu cawˬ ve, hpu cawˬ la ve, kanˇ paˆ cawˬ la laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve kanˇ paˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpu cawˬ jaˇ ve, htaˇ naˍ hk'a awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve, htaˇ naˍ hk'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ leh awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve, yawˇ hpfuhˇ peh jaˇ ve, aˉ hk'aw hpfuhˇ hpoˆ a ve, yehˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Covid a naˍ geh a laˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ taˆ keu a ve, naˆ tsuhˇ yehˬ taˆ keu a kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Shaˉ g'awˬ tuˬ keu piˇ tuˬ maˇ cawˬ maˇ lawꞈ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh k'awꞈ ne k'awꞈ ne le. G'uiˬsha hpanˍ ve mvuhˇ awˬ shaˉ teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui maˇ g'awˬ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ baˬ kaꞈ maˇ g'awˆ laˇ ve, shaˉ chi hk'e le ve g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ g'awˬ maˇ g'a ve pa taw leh, shaˉ g'awˬ tuˬ ve maˇ g'a ve pa taw, g'awˬ maˇ g'a ve pa taw leh, suh baˬ ve miˬ k'oˍ hk'aw g'a taˆ tuˬ ve, hpu Hpu maˇ cawˬ laˇ hpu cawˬ, hpu maˇ pehˬ laˇ pehˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ laˇ kanˇ paˆ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a, yeˬ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh lo yeˬ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh lo yeˬ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui lehˬ yeˬ chehˇ ve yehˬ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ ve law k'o hk'e le, nga e jaˇ piˇ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, te bawˬ jaˇ le. Liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, awˬ liˇ cawˬ ve pa taw leh g'a te ve tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, Liꞈ hpu henˇ k'oˆ laˇ k'o nyi ma sha jaˇ leh g'aˇ hteꞈ henˇ gaˇ jaˇ cawˇ, g'aˇ hteꞈ henˇ gaˇ jaˇ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la cawˇ ve chaw ngaˬ hui chi hk'e maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o tawꞈ tuˬ hk'e le k'awꞈ k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o hk'e le nyi ma sha leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve shuˍ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Na baˬ ve ceh maˇ heˆ mehˍ laˇ. Na baˬ ve k'oˆ ve leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Taˇ leuˉ piˇ le. Na baˬ ve k'oˆ ve chi, na ve k'oˆ ve chi na laˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ na laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te laˇ maˇ te, oˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ le. Haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve maˇ shuˍ. Na yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve laˇ hk'e k'o ngaˬ chi hk'e te yoˬ mehˍ k'oˆ ve, oˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha ca ve, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, na baˬ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na yuˬ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ lehˬ haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ le. Nyi ma sha leh ha lehˬ a laˇ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ a ve pa taw leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ chehˇ ve leh k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ leh nyi ma sha chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ caˆ nawˬ hui leuˆ yuˬ a le. Nawˬ leuˆ yuˬ ve chaw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ k'ai ve k'o, nawˬ leuˆ yuˬ ve chaw nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ k'ai ve. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, nawˬ leh maˇ na yuˬ ve a leuˆ law k'o nawˬ lehˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Paˆ e ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na yuˬ leh g'aꞈ te a k'oˆ ve law k'o hk'a leh nawˬ lehˬ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le. Yeˬ chehˇ ve chaw te a laˇ, shehˇ shiˍ hk'oˆ te yehˬ te ve chaw hpehꞈ a laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ, cheuˬ ve dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve pa taw, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ law. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.